I lungsim cidam nadingin ah koici bangin a kikem ding, tua pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim a cidam loh ciangin ah bangmah kisep zawh kinei lo, bangmah sepnop kinei lo in ah i gel i planning te zong pen bangmah taksuak zo lo hi. Tua ahih manin ah i lungsim cidam nading ah bang thupi hiam cih leh a beisa i ngaihsutnate, i tuahsiatnate, i kamsiatnate, tuate ngaihsunsun lo ding, tuate tawh kizosak lo ding. Bang hang hiam cih leh tuate i ngaihsutna in ah bangmah i nuntakna pen hong bawlthak lo zaw in ah i lungsim gim nading hong pia zaw. Tua ciangin ah i mailam ding hong tung nai lo thu tawh zong pen bangmah lunghimawh khol lo lo ding. Tua pen Lai Siangtho zong kituak mahmah mah de, zing ciang bang ne ding, bang dawn ding cih tawh lunghimawh kei un ci-in ah i Topa'n hong gen pen tua mah thu na hi. Tua ciangin ah a thupi mahmah ihmut cimsak ding. Tun ciangin ah social media hun ahih ciangin ah social media tam zat luatna in zong pen i lungsim cidamna tampi tak hong sukha bek tham lo in ah ihmut zong kicim lo mate, game kimawl maw, ahih kei leh na khat peuh hih maw mate, zu dawn cih a kipan, porn en lua cih a kipan, tua teng zong i lungsim cidamna pen tampi tak hong sukha gige na hi, i theih khak loh kikal in ah. Tua ahih ciangin ah ihmut cimna zong thupi mahmah. Ihmut a cim loh tak ciangin ah i lungsim na vak lo in tua pen khat veivei ciangin ah depression hi lo napi in depression bang a kingaihsun pah cih dan khawng zong om thei. Tua mah bangin ah social media i limzat luat ciang, game khawng kilim mawl luat ciangin ah i ngaihsutna khempeuh pen hih reality, leitung ah om lo zaw in tua media world sungah om ahih ciangin ah i lungsim cidam lohna zong tampi tak om hi. Tua ciangin a thupi pen ah tua bangin ah lungsim dam mel lo, na vak mel lo nam tak ciangin ah nang kia na omna a sawt luat man midang tawh na kizop loh man zong hi thei gige. Tua ahih ciangin ah midangte tawh zong kizom ding, kiho ding, mi kiangah gen ding. Tun gentehna nang lungsim cidam lohna nei dingin ah counselor te kiang va pai lecin zong pen thu tampi hong gen khol lo in, nang i na lungsim sungah na van gik teng gensak ding, amau limtak ngaihsak ding. Tua pen zong i Topa i zia tawh kibang mate, Topa Jesu in ah a van gik puak gim mite ka kiang hong pai in tawldamna kong pia ding hi a cih mah bangin ah i lungsim van gikte ahi zongin ah i tuah thu le late pen ei kiang pua lo a mi khat kiangah i genkhiat ding, i muan mate, a muanhuai mite tungah i gen ding. Ei a dang bang hileh a i nu i pa ahi zongin ah, i Topa ahi zongin ah ama kiang i suat ding, tua pen thupi mahmah maw. Tua pen i lungsim cidam nadingin ah a baih pen le i zuih kim theih ding. Khatna ah a beisa thute ngaihsunsun lo ding, mailam thu tawh zong lunghimawh lo lo ding. Nihna, ihmut cimsak ding, social media tamzat lo lo ding. Tua ciangin a thumna, mi tawh kiho ding, mi tawh kithuah ding, tua pen thupi mahmah hi. Tua hileh i lungsim pen hong cidam in ah i sepnop tha zong hong suak ding. Cinopna, mi tawh kihona pen bang hang thupi hiam cih leh i lungsim cidam nading bek tham lo in ah i ngaihsutna idea tuamtuam zong i kihona tungtawnin kingah ahih manin ah vision na neih a leh zong tua na vision te koici bang sepkhawm theihna om ning cih zong pen tua holimna panin ah hong pusuak thei ding hi. Lungsim cidam pumpi thahat.